Итак, на сцене участники Народного театра Лъэпэмаф. А исполнят они вам для вас сценку, которая называется «Гъунэгъухэр». Эй, уищыуанхэр пцӏэтхъумэ птхьакӏыхэзэ, гъуанэ пшӏыщтых мыхэр, зауж икӏыжьба. Ары, фай о, уикӏэмтхьакӏыхэр зэгокӏэ гъуанэ хъунхэшъ, узэрэпшӏэрахьыжьыри ӏоф Эй, пкӏэгущэф, тӏэкӏу зыгъэпсэфын адэ сыпшъыгъ. Джы дунаир зыфакӏорэмкӏэ щыуани, хьакъу-шыкъуи, уеӏэ зэкӏэ птхьакӏыжьынышъ, пкӏафым дэпхьыещт. Ары гущ, айтӏоп тызфэкӏодыри. Джы егъашӏэм ара зэщтыр, ызыныкъорэр зэпетхъы, адрэ ныкъор зэгуетхъы. Тызфэкӏоти, тызнэсыти тшӏэрэп. Тызфэкӏодым тыфэкӏогъахэба? Тэ тикӏэлэгъум хьамцӏи пряниккӏэ тызэрагъэделэтыгъэм фэдэу джы щыӏэхэр пфэгъэделэщтхэп. Ахэр къалэм макӏох, къежьэрэр зэкӏэри ашӏэ. Зы пчыхьэ горэм ныбжьыкӏэхэр зэхэсэу сакӏэкӏэдэӏошахьыгъ. Ахэмэ ашъхьэхэр зэхэгъэнагъэу зы спайс горэм рыгущыӏэщтыгъэх. Еоой, егъашӏэм тэ Кремлиным тыфалӏэ къызэтхьыгъэм фэдэу ыджай тыфалӏэзэ тылӏэжьын. Арэу шъыда зэрыгущыӏэтыгъэхэр? Ар ошӏа, сэри къызгурыӏуагъэп ар икъоу. Ар зэгокӏэ зэбгъашӏэ пшӏоигъомэ, молодежым ахэпкӏа? Хьа, здрасте, молодежымэ къадэскӏуахьэу аужы ситыт. Нычхьапэ силӏыжъ къызыкӏожьыкӏэ, ар сэ тыдэ щыӏэми къезгъэгъотыни къезгъахьын. Езгъахьын адэ. Адэ, зэзгъахьын пшӏэба? Уишӏэ уищабзагъэ зыхэта? Эй, дэгъоу къыздэпщаӏэра? Бэшӏэгъа о уичэт уичэтыу цӏыкӏум уицыгъохэр ышхыхэ зэхъум, чэтыу дэгъу мыр пӏозэ, къупшъхьэ-лъашъхьэхэр къептыщтыгъэх. Мэ, хьы! Ар сэ мо, мо къакӏо зэ моджэ озгъэлъэгъут сэ, шъхьэ папцӏ. Сэра мыр? Зы чэтыунэу щыта? Тхьабо зыкъысфэпшӏырэ гукӏытэ зимыӏэ. Тимур Гаккаме. Итак, на сцене Народный театр Шапамав. тестхэжьын шъыу. Сэ сызыфэе тӏэкӏу-тӏэкӏур къысфишӏэмэ, къыпкӏэрахьмэ, сидовление къысфищымэ, еще говорится, есть еще борода порохается. Хьаджмос, унэ тестхэжьыщт оӏуа сэу? Мо къедэӏу зэ, унэ тептхэжьыщтмэ, ащ сэ зыгор нэӏуасэ уфэкӏы. Унэр тестхэжьыщт сэ сызыфэе тӏэкӏу-тӏэкӏур къысфишӏэщт. Хьаджмос, ошӏа? Арау, къыпфэчъыт арау, орырэ сэрырэ тазфагу дэкӏынэу щытэп а гущыӏэр. Дэкӏытэп. Хъунба, Хьаджмос? Дэгъу. Непа? Хьаджмос, мо зэгохэр сиекӏэмэ, пчыхьэшъхьапэм тыкъэкӏон, хъунба? А унэхэр сэ зэпыщт. Хьаджмос, неущрэ зымафэми сыкъыфэкӏонба? Ытӏуани, анахь ныбжьыкӏэми ащи къызэхихыщт. Ма Индрысым ышъхьагъ нахь дахэ зыгорэм къысфэлъэгъу, кӏо. Ар нахь дахэу къысфэлъ. Хьаджмос, сэкӏо сэ ащыгъум. Ау, шъыд. Дэхагъа? Тегъэпсахьэу, Хьаджмос. Сэкӏо сэ. Ау, Хьаджмос, шъыд ыджыри. Зыгорэкӏэ, кӏалэ горэ кӏэсэу къэплъэхъун. Ары шъыу, къэчэнащ фэдэ изакъуа. Дэгъу, дэгъу. Ау, шъыд къэхъугъэр ыджыри. Кредит телъэп. Телъэп! Изакъопс! О узэрэфаем фэд. Дэгъу, хьай. Бэрэу къэмыт. Дэгъу, сытӏупщыщт, сыкъэкӏощт, тхьамаф. Сэри зызгъэхьазырын. Ай, синэу Индрыс лъэкъолъэшъуи, къыщагъ нахь дахэ къэщэнэу къыздэкӏыгъ. Дэгъу, дэгъу. In my heart there's a fire burning hot. In my heart there's desire for a star. Роза! Хэта? Ай-яй, сэ! Даша, ора сыкъакӏо, нынэ, сыд узгъэгумэкӏырэр, Даш? Сыд хьадыдэ ета? Укъакӏо къэс мэчэфы, укъакӏо къэс орэдым Адэ едэӏу. гущэ шъыд сэбгъэшӏэн сэ, ара ӏофшӏэн. Мо къедэӏу зэ. Орэд едэӏуа? Сэ зы ӏоф къыосӏощт. Шъыд къэхъугъ, Даш? Розэ. Сэ зыгорэм нэӏуасэ уфэкӏы. Хэт сызфэпшӏытыр? Лӏыжъ тхьэгъэпсахьэу. Э, лӏыжъ сызфэмыяхэ. Зэ, зэ, ащ Адэ шъыд? Мо къедэӏу зэ. Ащ ӏуа ошӏа? Э. Унэр зэкӏэ тестхэжьыщт ыӏуа. Э. Сӏэгу исэу къесхьакӏыщт ыӏуа. Это другой вопрос. Унэ къысфыритхэжьмэ, конечно. Къысфыритхэжьыщт джы. Э. Ай, сыдигъо тыкӏот, ай, сыдигъо нэӏуасэ сыфэпшӏыт? Роз, Э. пчыхьэшъхьэ Олам дэгъу тыкӏон, тэ тымыкӏот, сэ сысвободен. Ащым усвободнэмэ, пчыхьашъхьэм тыщызэрэугъои. А дэгъу дэд тыкӏот адэ. Дэгъу. Некӏо. Некӏо. Теузгъэкӏотэжьын. Сыгъэкӏотэжьын, Розэ. Ар бжыгъэ бэрэ къэтырэмэ, зыгорэкӏэ унэм имысэу тихьагъ. Фэшъхьаф горэм текӏожьын сэ сыкъэнэн. Орэдэ шъогъотэмэ. Хьаджмос! Хьаджмос, уипчыхьэ хьакӏэхэр сджэгъух сэ. Хьакӏэгъэпсэу, нэтхьамрэ сыфелъэхъу къеблагъ. Ай, пчыхьашӏу, Хьаджмос Аскэрбиевич. Ай, маса хьаджтэжьта. Хьакӏэгъэпсэу дыфэрос. Эй, Алахь Розэ сцӏэмэ шъыфапшӏэ. Ахэй, сыд шъоутэ пэрзан, розэ къэгъагъэм уфэд, Пугачевым унахь. Сыогъэукӏытэжьы, е. Ай, Хьаджмос, Хэта къэпсэу? Мэлтывэр угу рехьа? Ащ римыхьэу пакӏо зречыкба. Угу рехьмэ шъум зэрэтӏогъагъ. Фэдэ къэсхьыгъ. Тичыли, тикъуаджи, тикъалэм фэдэу дэсыти, къыдэслъхьажьыгъа? Къыдэстэжьыгъ, Хьаджмос, ары. Мыщкӏэ къыдэстэжьыгъ. Ибгъэкӏыжьыгъа? Сыӏай! Ма, зэкӏ сыкъэкӏощт. А сыд лӏыжъ къатымыщ, сыдэущтэу сыдыщыбгъэӏэт? Зэкӏэ дэгъу, Хьаджмос, зэкӏэ дэгъу. Сыд ыӏорэ? Кӏо дэгъу. Некӏо, уиунэмэ тягъэплъ, Аскэрбиевич. Кӏо джары. Лӏыжъым зыфае ыгъотыгъ, ныоми алэлахь, шъузтегъэпсыхьагъэм ныо есэӏуа сӏо, ащи зыфаер къыдэхъуи, къызэфэнагъэх, унэм къинагъэх. Унэхэр угу рихьыгъа, сидухороз? Алахь, Хьаджмос Аскэрбич, унэмэ апай сыкъэкӏуагъ пшӏошӏа сэ? Унэм пае сэшӏэ. Си ревматизмэ, сыбгы, сидавление хэбгъэкӏымэ сэри. Я еще о-о-о-о-о-о-о! Урысмэ яӏуагъэу, Хьаджмос Аскэрбиевич. Поживем, увидим. Адэ дэгъуба. Илъэсныкъо тешӏагъ. Тэ Хьаджмос Аскэрбиевичрэ Розэрэ якъэбар зэдгъэшӏэнэу тыкъэкӏуагъ. Ой. О, уигъэу, сыдэу непэ сиӏофхэр дэя. Роза. Розалия. Розо. Эй, на, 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 на. Зэхихыщтэп уеджагъ. Роза. Сыд къэхъугъ? Ай, сиӏофхэр дэй, мо скоро. Сыд скор? Сыд скор сызфэбгъалӏэрэ непэ си день рождения мафэм? 50 лет сэхъу. Си подругэхэмэ театрэм билет къысфащэфыгъ. Скор сэлӏэ сысымадж укъэстыгъ. Ары, мафэ къэси год рождения. Вас, а, къызкӏэкӏуахэуи пшъэшъэгъухэри. Ай, мо сыкӏощтэу сыкъакӏо. Сыд къыохъулӏагъэ ужэ кӏэмыгъэӏэлъхьэрэ? Сыд мыхъурэ? Си сработница зэкъэкӏуагъэмэ нахь къызгоу сишӏэн. Къэгъакӏуи соцработница джэращ ахъщэ дэщ пае ратышъ. Сэ время сиӏэп. Сэ джыри маникюр, педикюр, прическ ахэр тшӏынхэшъ сыкӏон фай. О сыкъыпылъынэу время сиӏэп. А тут еще его время она. Сэ зыщыплъэтӏылӏа си пенсиеджэ. Джанэ горэм пщэфынэу си карточкэ пстагъ. Адэ сыд о узфэягъэр? Сэ сыкъызихьагъэ илъэсныкъо хъушъ, зы пкъыгъо къыозгъэлъэгъулӏагъэп. Сыд зыщысэри сыздэкӏотым сыкӏощтыкӏ. Мыхэр хьажъбыжъхэр ба? Мары. Ай-ей. Укӏытаба? Укӏытарэп. О уишифоньер хьазбыжъэ пыдэтэкъу. Мафэ зыгорэ ощэфы сэ. Носки. Псао изгъуатэрэп щытынэу. Сэра укӏытэн фае? Вот именно что хьажъыбыжъ зы пкъыгъо зыщыплъэн ахэтэп. Ащыгъум си пенсие цӏыкӏу сэра зилажьэр, а? О маникюр, прическ, айтӏани формэ икӏас, персик, сэмнашъхьэ. Сэ сыд убайкӏо зыгорэм укъысэупчӏыгъа? Адэ, сыкъыбдакӏо зэхъум сыкъысэкӏогъагъэ. О сыпӏыгъынэу сыпхъэтгъэтхъэнэу пӏогъагъэп. Эгу ишъо сипӏыгъы пӏозэ сыкъэпшӏагъ. Сэра узгъэтхъэжьыщтыгъэ. Ай-яй-яй-яй-яй, зыгорэ Эгу сыкъакӏо. римыхьын есыпӏосыкӏэ еӏус къэӏысты. Роза, Роза. Сыбгъэлӏэгъа? Эй, скоро! Алло, скорая, да, здравствуйте. Примите вызов, пожалуйста. И Пушкина 10. Уезжай! Ждем. А зэужэбгъалӏамэ лӏыжъ битэмал сэгущаӏэ. Ежь къэкӏотышъ джары, къызыкӏокӏэ уиуз зэкӏэ яӏ. Вызывали скорую? Ой, Розочка, это ты что ли, дорогая? Что такое, что случилось? Ты вроде У не меня все хорошо, слава богу. Фу-фу-фу. Это у нас дед сегодня что-то кипишует. Да, заболел он. Так что посмотри, у меня времени нету, у меня день рождения, мне Да надо ты что, у готовиться. тебя сегодня день рождения. Поздравляю, Спасибо. дорогая. Минутку, буквально минуточку. А что такое, что случилось, на что жалуемся? Рассказывайте. Суд узели, о узели, оба. Да, я слушаю внимательно, говорите. Болит. Болит. Что болит? Все болит. Голова болит, живот болит, руки болят. Все болит. Что-то конкретно, нет? Не можете объяснить. Розочка, я не могу понять, что он хочет. Он что-то говорит, что все болит, но так же не бывает. Сейчас я ему давление померяю. У него все болит. Сделай успокоительное, чтобы он от меня сегодня отстал. Да ты что, дорогая? Да. Конечно, с удовольствием. Ради подруги что не сделать. Так, дедушка, не отвлекайся, ну-ка смотрим на меня. Рукавчик не хотите захотеть, дедушка? Хорошо, пусть будет. Ой, мои дорогие. Здравствуйте, девочки, здравствуйте. Дедушка, давление немножко приподнято. Я сейчас сделаю укольчик вам. Он обязательно поможет. 20 минут. Так, пожалуйста, дедушка, подержи. Ну, что ты так, дедушка? Совсем небольшой укольчик, да. Да, а это еще пригодится. Сейчас медицина, она так это, что-то свое. Ой, дедушка, а так ли ты болен, как ты видишь? Что-то как-то так это. Так, сейчас я напишу, что... А зараз фәлтәч, зараз фәлтәч. Не переживай, дедушка, не переживай, все будет хорошо, Розочка. Я вот здесь вот написала, если через 20 минут легче не станет, успокоительные таблеточки. Ему, пожалуйста, все будет хорошо. А у меня еще много вызовов, мне пора. С днем рождения тебя еще Да, раз, да, дорогая. спасибо, до Девочки, свидания. отлично отдохнуть. До свидания. До свидания. Зэрэтӏогъагъ, ыхьы. Я же всегда это. Хэта? Ужэ гъэӏэл! Хэта? Ары, ары. Хэта узыдэгущыӏэрэр? Хъун дэгъу, дэгъу, макӏэ тӏэкӏу. Хэта? Ай, сыд уиӏофхэр зэкӏэхэр зэбгъэшӏэн фая? Сыд уиӏофхэр? Хэт Уиӏоф къызхэлъэп, уиӏоф къызхэлъэп. Тызэгохагъэпышъ, укъызхэмыгущыӏ. Къыбгурыӏуагъа? Ай, машинэ къыдащэ тыкӏуагъэ, иджы тыкъыӏухьажьын фай тэ. Ащ фэмыд. Тыгъуасэ зы кафе горэм тыщыӏагъэшъ, клуб. Мафэ къэс. Камуза, ай тэ тызэрэщытхъэжьыгъ. Щысэу тэ тихьадэ. Адэ, къызэӏуахыгъакӏ, ай джы бэрэмэ ашӏэрэр, зы пчыхьэзэхахь мыӏэп яӏагъэр. Щысэу пӏорэр Ай, сыд тэ ащ тызэрэтхъэжьыгъэр, ай столым атемытыгъэ щыӏэп, Ай, театрым тыкъэкӏыжьмэ тыкъекӏолӏэжьын фая. Адэ, ахэр зэкӏэ ӏофа, ай чӏэтхэр, официантхэр, кӏэлэ ныбжьыкӏэ закӏэ, хэты дахэ Ай, тыкӏон фай, ай, тыкӏон фай. Ей, зэхэоха? Сыд джы мыхъурэ? Уцэ къэсфишӏыгъэ тэщ. Сиӏофыр Сыдэпӏыгъа? И подружкэмрэ. Сиподружкэмэ уц ныбжьыкӏэ сиподружкэхэр сэ. Джанэ зыщылъын фая. Ари дэхэ дэд ара. Пчэгъу ари. Нахь тэрэзыӏо зыгощыслъэн сшӏомэхъущыслъагъ. Ары о. Сыд джы мыхъурэ? Зэхэпхырэба? Сыд? Сиӏофхэр дэй. Ары ӏоф зэрэзэпытагъэр исӏуа, сыкъызблэкӏуагъэр илъэсныкъо хъугъэшъ, ренэу усымадж, ренэу иӏофхэр дэк. Как будто специально мне назло. Е, си Алахь закъу, мыщ ыӏохэрэр зэхэоха о? Сэ нахьышӏу сэшӏы сӏозэ, ежь къысиӏожьырэп плъэгъурэба? Наивный ты, старик. Мы унэр нахьышӏу зыщыхъущтыр. О уимысыжьы зыхъукӏ, къыбгурэӏуа? Помолчи, женщина! Хьам зэкӏэри зэхехы, кӏэщтэуащ, фэшъуашэуи ыгъотыщт, джащыгъум сигущыӏэхэр угу къэкӏыщт. О сыбгъэпагъ. Эх, сыд щыхъурэ сыӏомыщ. Арэп, шъхьэгъупчъэм сыкъеплъы, сыгу мафэ, скорэ щыт. Орэд макъи къеӏукӏы, шы макъи къеӏукӏы. Сыд хъурэ? Ары, еплъ сызхэтыр, Индрыс. Сэ сысымаджэу сыщыс, мыдрэм иподружкэхэр къэкӏуагъэхэшъ, хьэхьай рагъаӏо. Сэ рэхьатныгъэ сищыкӏагъ. Ео-ой, ащ шъхьагъо щисхьажьыгъ. Ай, сыдэу бэ къыӏорэ мы лӏыжъым. Джары сэри сызхэтыгъэ синыбджэгъу. Тхьэм, сӏуа, еу, уищыгъынхэр штэжьи, кӏожь, укъыздэкӏыгъэм. Ащ сэ зыбгъэудэжьи. Ео-ой, Индрыс, сэ шъхьагъо щисхьажьыгъ. Ащ фэдэхэм тэ тищыкӏагъэхэм къялъэгъу тэ тищыкӏагъ. Тэ тшъхьэ къефыжьырэп. Ежьымэ афэдэхэр зэрагъо. Ау мыдэхэ сурэтхэр зэрымыӏощтыр. Шъыпкъэ еби, ежь-ежьырэу икӏыжьыщт. Сыда, мыщ фэдизыр шъушъэфэу къысэмыӏошъоу, шъушъхьэсэу шъушъэфырэп сафизэ. Емыӏотмэ, сэ есӏощт. А мне так весело. Епӏощтми, Сыд сэӏо къэхъугъапэр? Къэхъугъэри, уимурадхэр къызэбдэмыхъугъэр ары. Мы унэр осыпхэжьынэу фэягъ ара? Не будет. Мы унэр бэшӏагъэу нотариусэ къакӏуи, Хьаджмос иӏо тыритхэжьыгъ, синтӏуджи слъэгъугъ. Есӏуагъ, Индрысэр икъоу пӏон нахь тэрэз. Ащ фэди мэхъу. Ар ӏофэп, Хьаджмос, къэбар гушӏуагъо пфэсхьыгъ сэ. Ара? Адэ, уикӏалэу чыжьэу щыӏэм телеграммэ къыгъахьыгъ, нэмыкӏ къэралыгъо щыӏэм сыкъэкӏожьы еӏо. А сыд Хьаджмос, тыпэгъокӏын фай. Алахьым егъэпсэу къэбар гушӏуагъо Адэ къэпхьыгъ, сэ. гушӏуапкӏи къызкӏебгъэхьыгъ. Некӏо, тыпэгъокӏа, Некӏо. тыпэгъокӏ. Ары, ары, гъогум тетэу лъэгъоджэ сыщысакъынэу мэхъу. Вокзалым тесыжьын. С доброй шуткой, с милой шуткой, друзья, живите вы всегда. Без шутки мудрой, шутки чуткой нам прожить никак нельзя. Смех полезнее человеку, чем хороший препарат. Кто смеется, тот в аптеку реже ходит, говорят. Шутка ценится недаром, а хорошая вдвойне. Пусть будет больше с каждым годом смеха, шуток в каждом дне. Наше выступление подошло к концу. Мы еще раз благодарим всех тех, кто пришел сегодня поддержать нас. Спасибо вам большое. Побольше смейтесь, улыбайтесь. Я надеюсь, что сегодня вы уйдете отсюда с хорошим настроением, с позитивом и с хорошим зарядом бодрости и энергии. До свидания. До новых встреч.